Dai ni hti na matu a kabu gara ai shiga gaw, Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 43 kaw na 51. Hpang shani e shi Galile mung de sa wa na myit dawdan nu ai rai nna, Hpilip hpe mu hkrup wu ai. Shaloi shi hpe, "Ngai kaw hkan nang rit," ngu wu ai. Hpilip gaw Andrea yan Petru nga ai Betsaida mare na rai nga ai. Hpilip gaw Natanae hpe mu hkrup nna tsun ai gaw, jep ai hkan sa tara ni hta na ka tawn da ai myihtoi ni mung, myihtoi laika ni hta ka tawn da ai. Nazaret mare na Yawsep a kasha Yesu hpe anhte mu saga ai, ngu wu ai. Rai timung, Natanae shi hpe, "Nazaret mare na kaja arai lama mi pru lu a ni?" ngu wu ai. Shaloi Hpilip tsun ai gaw, "She sa yu rit," ngu wu ai. Yesu gaw shi hpang de Natanae sa wa ai hpe mu wu yang, shi hpe sha-ang nna, "Tengman ai Israela masha majing hpe yu yu mu, shi hta e masu magaw ai myit n rawng nga ai," ngu wu ai. Natanae gaw, "Nang ngai hpe gara hku chye lu n ta?" ngu nna shi hpe san wu ai. Yesu shi hpe htan let, "Hpilip nang hpe garai n shaga yang, dai maihpang hpun npu e nang nga nga ai hpe ngai mu de ai," ngu wu ai. Natanae gaw, "Rabai e, nang gaw Karai Kasang Kasha rai nga ndai, Israela masha ni a hkawhkam mung rai nga ndai," ngu nna shi hpe tsun wu ai. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai na chyum mungga hpe hti sumru ya ai shaloi e, Hpilip hte Natanae hpe Yesu shaga la ai lam hpe na la lu ga ai. Hkanan num hpaw mi langai mi gaw, nat hkyung nna machyi kaba hkrum nga ai. Shi a kasha hpe shamai shatsai ya na matu, akroi anoi hpyi shawn nga ai. Madu Yesu gaw n ra sharawng ai zawn tsun nga timung, grai si mani kya la ai masin salum madu nan rai nga ai majaw, dai hpaw mi a kamhpa sung la ai makam masham hte shakrit shanem ai majaw, tsi shamai ya sai. Shi shakrit shanem ai jet ai akyu hpyi ga si ni a majaw, akyu hkam sha lu sai. Madu Karai a hkye la ai amu magam lam hta madu lata da ai shing n rai, ga shaka da sai amyu masha ni a matu ngu ai madang kaw nna, mungkan masha ni yawng a matu rai nga ai ngu ai hpe masha yawng gaw chye madat wa ai. Bai yawng mung hkap la lu wa sai re. Shing rai, shiga madat ai ni anhte yawng mung, Madu Yesu a daw sha poi hta shang lawm lu hkra saw shaga nga ai hpe, anhte yawng hte sadi maja ala nga let, akyu hkam la nga ga law. Dai ni gaw, san pra ai Bartolomeu a poi nhtoi shani mung rai nga ai. San pra ai Bartolomeu a mying hpe la da ai ni yawng hpe mung, kabu gara ai poi shani rai u ga ngu, kyu hpyi shakram dat ga ai law.